Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Ирӕттӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Советон Цӕдисы хъайтар ӕмӕ йӕ ном. Семинар ахӕм номимӕ бацӕттӕ ӕрцыд Уӕлахизы боны цытӕн. Зонадон кусджытӕ бакастысты докладтӕ, ӕрдзырдтой хъайтарты нӕмттыл. Ӕрӕмбырдуӕвджыты рдыгӕй банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй темӕ иртӕст ӕрцыд бындуронӕй. Раныхасгӕнджытӕм цымыдисӕй байхъуыста нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд зонадон семинар Стыр Уӕлахизыл сты азы цы хӕсты цытӕн. Семинары темӕ уыд Ирӕттӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Советон Цӕдисы хъайтар ӕмӕ ном. Семинар бацӕттӕ кодта институты зонадон кусӕг Пӕрӕстаты Ельда. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ном ӕмӕ адӕймаг баст уыдысты сакралон ӕгъдауӕй. Хисӕрмагонд ном уӕддӕр ндавы адӕймагӕн иумиагӕй йӕ удысконды дӕр ӕмӕ йӕ хъысмӕтыл дӕр. Кадджын лӕгӕй ирон адӕм фӕзӕгъынц, йӕ ном, дам, ныхъхъӕр ис, зӕгъгӕ. Мах фӕнды нӕ хъайтартӕн сӕ кад ӕмӕ сӕ хӕстон ӕхсар Гастон Ельцы нӕмтты бын ныхъхъӕр ис, уыдон тыххӕй цалдӕр ныхас зӕгъын. Лӕджы, лӕджы кой цӕмӕй ракӕной, уый тыххӕй хъуамӕ зоной, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ ном ӕмӕ йӕ мыггаг. Ӕвзагзонынады йӕ хонынц антропоним, ома хисӕрмагонд ном. Ӕты фыццаг чиныг Библи дзуры, зӕгъгӕ, Хуыцау йе сфӕлдисӕг фыццаг адӕймаджы, ома нӕлгоймагӕн, радта ном Адам, кӕцы йӕ нысаниуӕгӕй комкоммӕ баст уыдис йӕ хӕссӕгимӕ. Ома рагон дзуттаг ӕвзаджы ӕвдыста, лӕг цы ӕрмӕгӕй конд уыдис, уый. Уый уыдис сырхсыджыт ӕлыг. Пӕррӕстаты Эльда ма ӕрдзырдта ирӕттӕй Советон Цӕдисы хъайтарты нӕмттӕ чи хӕссы, уыдон нӕмттыл, куыд сывзӕрд иу кӕнӕ иннӕ ном, кӕцӕй рацыд, куыд тӕлмац кӕны ӕндӕр ӕвзӕгтӕм ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Зӕгъӕм, ном Георгиимӕ Советон Цӕдисы хъайтартӕ Ирыстонӕй сты цалдӕр. Беруашвили Иоанейы фырт Георги. Хетӕгкаты Иоанейы фырт Георги Габо, фистӕг ӕфсад, ӕфсады инӕлар. Уӕдӕ иннӕ ахӕм бердзенаг кадджын, цытджын ӕмӕ дунетыл чи анӕрыд, уыцы Георги. Чи йӕ хӕссы, уымӕн ӕнӕ басгуыхгӕ нӕ уыдис. Фыццаджы уал уый, ӕмӕ Георгийы бындур ис рагон дзырд апеллятив зӕхкусӕг. Уый та у хуыцӕутты хуыцау Зевсы уӕлӕмхасӕн, уӕлӕмхасӕн ном ома добавочное имя. Хуыцауӕн та йӕ сӕйраг функци у, чи йын табу кӕны, уыцы адӕмы хъахъхъӕнын. Дыккаджы та Георгий у чырыстон къӕлиндарон ном, рапарахат ис чырыстон дины фӕрцы. Докладгӕнӕг ма ӕрдзырдта бирӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр нӕмттыл, кӕцыты хастой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтартӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы темӕ хуымӕтӕджы нӕ равзӕрста. Антропонимты рогӕй кусын цӕттӕ кӕнын дзырдуат, хисӕрмагонд нӕмттӕ ирон ӕвзаджы афтӕ хуындзӕнис мӕ чиныг ӕмӕ рахъуыды бахъуыды кодтон мӕ равзӕрстон сын, цӕй, мӕхи темӕйырдӕмӕй фездӕхон, мӕ хисӕрмагонд нӕмттӕ райстон ӕмӕ мӕнӕ Советон Цӕдисы хъайтартӕй чи басгуыхти Ирыстоны, уыдоны нӕмттӕ зын равзарон, афтӕ зонадон ӕгъдауӕй. Мадзалы ӕрӕмбырдуӕвджытӕ банысан кодтой, докладчик ацы темӕмӕ лӕмбынӕгӕй кӕй бавнӕлдта, уый. Это даже как-то в научно-популярной форме мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕзынди легкость изложения, интересное такое. Актуально. Да. И самое интересное то, что она увидела в этих именах возможность написать об этом. То есть это на самом деле очень интересно. Герой-то тыххӕй бирӕ фыссынч, фӕлӕ мӕнӕ ушырон курсӕй систайт уымӕн ӕрмӕстдӕр Эльдан рауади сӕфтӕ. Зонад-иртасӕн институты кусджытӕ Стыр Уӕлахизыл ӕстӕ цы хӕсты цытӕн цы семинартӕ ӕмӕ докладтӕ бацӕттӕ кодтой, уыдонӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн чиныг. Социты Фатимӕ, Владислав Пащенко, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Голос Победы Уӕлахизы боны цытӕн уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон проекты хайад райсыны йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Проекты сӕйраг нысан у Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕззау азтӕ ма ферох кӕнын ӕмӕ йӕ хайадисджыты фыстӕджыты руаджы уӕды цаутӕ ӕрымысын. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Ацы аз Уӕлахизы музей уадзы егъау ӕхсӕнадӕмон проект «Голос Победы», кӕцы ӕрӕмных ӕрцыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы цы хӕсты бонмӕ. Проекты сӕйраг нысан у Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджытӕ хӕсты быдырӕй сӕ бинонтӕм цы фыстӕджытӕ ӕрвыстой, уыдон ӕрӕмбырд кӕнын. Уымӕн ӕмӕ уыцы ӕвӕджиау историкон гуырӕнты баззад уыцы уӕззау азты фӕд. Ацы проекты хайад райсын йӕ бон у дунейы цыфӕнды горӕты цӕрӕгӕн дӕр. Конечно же, приглашаются и наши соотечественники, проживающие в Республике Южная Осетия. И когда вот были вот эти маленькие паузы между вот какими-то сражениями, у них была всегда возможность написать письмо домой и излить свои чувства в этих письмах. И вот эти письма мы сейчас ищем, и у нас есть такая возможность их записать в аудиозаписи, отправить в Музей Победы, и там будет выставлена экспозиция, которая будет посвящена, опять-таки, 80-летию Великой Победы на Поклонной горе. Будет называться «Путь к победе». И там будут звучать аудиозаписи писем участников войны со всего мира. Ацы проекты хайад райсын у кӕй фӕнды бон дӕр кар нӕ хынцгӕ. Уый тыххӕй регистраци скӕнын хъӕуы Уӕлахизы музейы сайтыл кӕнӕ та бадзурын хъӕуы Уӕрӕсейаг ӕмцӕдисонты ӕхсӕнадон организациимӕ. Ну, не все знают, как записать аудиозапись, допустим, да, то есть технически Союз российских граждан готов помочь всем желающим, кто хочет зачитать письмо своего дедушки, прадедушки, мы его запишем. Или же, если нужен человек, который зачитает, ну, кто-то может стесняться зачитать письмо своего предка. То есть мы готовы в этом помочь. Поэтому просьба обращаться к нам, приносить свой материал. Можете самостоятельно зарегистрироваться на сайте Музея Победы и самостоятельно тоже принять участие в этом проекте. Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгты ӕхсӕнадон организацийы сӕхӕдӕг дӕр ссардтой Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты архайджыты фыстӕджытӕ. Мы обратились в Союз ветеранов, если честно, и там нам предоставили письма очень интересные. Да, вы знаете, даже их трогать было очень как-то, знаете, вот, трогательно. Они такие уже пожелтевшие, таким почерком красивым написанным на осетинском языке. Ну, что-то я, допустим, не поняла, что-то я поняла, что там написано, попросила перевести. Было очень интересно вот это все. Даже знакомые, которые узнавали, что у меня на руках эти письма, все меня просили: покажи, покажи, пожалуйста, мы тоже посмотрим. И мне кажется, это действительно очень интересная акция и очень интересный проект. И если Южная Осетия примет в ней участие, это будет очень хорошо. Сейчас идут переговоры о том, на каком языке будут зачитываться письма, потому что те письма, которые нашли мы, они на осетинском языке. И у нас вот просьба сейчас к организаторам, чтобы письма звучали на осетинском языке, потому что если будет выставлена вот эта экспозиция, и вы представляете, вот на всех языках, если будут звучать письма, потому что там принимали участие ближнее зарубежье, да, и дальнее зарубежье. Вот, ну, люди, которые сейчас проживают в дальнем зарубежье, но они были потомками участников войны. Поэтому это будет очень интересный проект, но мы бы хотели, чтобы это было и в переводе, чтобы звучало и на осетинском, и на русском языке. Проекты регламентмӕ гӕсгӕ кӕй фыстӕг ӕрбахӕссай, уыцы хӕсты архайджыты тыххӕй раттын хъӕуы чысыл информаци, къам ӕмӕ цы сгуыхтдзинӕдтӕ равдыста хӕсты быдыры, уый тыххӕй чысыл радзырд. Цоциты Фатима, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатима, информацийы рауагъд абон. Нӕлгоймаг хъуамӕ уарза кусын, науӕд ын зын уыдзӕн царды. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у не мбӕстаг куыстуарзаг адӕймаг Гаглойты Александр. Уый кусы механизаторӕй ӕмӕ райгонд у йӕ равзаргӕ дӕсныйадӕй. Боныгъӕд фадат дӕтты ӕмӕ сӕумӕрайсомӕй изӕрдалынгтӕм вӕййы йӕ куысты уӕлхъус. Александры ныхӕстӕм гӕсгӕ, уалдзӕгмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ ныридӕгӕн сты фӕуынхъус ӕмӕ абон хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн сӕ профессионалон боны цытӕн мах дӕр арфӕ кӕнӕм ӕмӕ сын зӕгъӕм ӕнтыстджын архайды фӕндиӕгтӕ. Абон кӕд хъӕуы хӕдзарады кусджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон, уӕддӕр уыдон сты сӕ куысты уӕлхъус. Хорз боныгъӕдтӕ пайдагӕнгӕйӕ, уыдон кӕнынц сӕ фӕззыгон куыстытӕ. Хъӕуы хӕдзарады фадыджы бирӕ ис ахӕм адӕм, кӕцытӕ сӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр снывонд кодтой зӕххы куыстӕн. Уыдонӕй сӕ иу у Тъбеты хъӕуы цӕрӕг Гаглойты Александр. Уый у нӕ дарддӕры сюжеты хъайтар. Гаглойты Александр 1986 азӕй фӕстӕмӕ кусы механизаторӕй. Хӕрзчысыл лӕппуйӕ уый цыд йӕ фыдимӕ хуым кӕнынмӕ, ӕмӕ йӕ уӕддӕр зыдта, сомбон кӕй баддзӕн хуымгӕнӕн тракторыл ӕмӕ лӕггад кӕндзӕн адӕмӕн. Скъола фӕны фӕстӕ уый бацыд ахуыр кӕнынмӕ хъӕуы хӕдзарадон техникуммӕ ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕнувыд у равзаргӕ профессийыл. Мӕ фыд механизатор уыдис. Афтӕ гыццылӕй мӕ сыдтӕн мӕ бауарзтон ацы куыст, тракторы куыст. Афтӕ гыццылӕй фӕстӕ ныххӕссыдтӕн трактор. 86 год райдыдтон кусын сывӕллонӕй. Се фсадмӕ сыдтӕн, ӕфсад ӕрсыдтӕн, нӕхимӕ колхозы басыдтӕн трактористӕй. Уым фӕкуыстон. Стӕй колхоз пырх кӕнын райдыдта ӕмӕ 2007 годы сервизмӕ басыдтӕн. 2007 годӕй ма кусы сервизы. Ацы зын, фӕлӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг профессийыл Александр фӕцайдагъ кодта йӕ дыууӕ фырты дӕр. Нӕлгоймаг хъуамӕ кусын уарза, зӕгъы уый, кӕннод ын зын уыдзӕн царды. Мӕ лӕппутӕ дӕр сервизмӕ куы басыдтӕн, уӕд хистӕр лӕппу акодтон, мемӕ мӕ цъусгай-цъусгай сахуыр кодтон. Стӕй сахуыримӕ йӕхӕдӕг трактор райста, йӕхӕдӕг дӕр. Сервизы кусы тракторыл. Кӕстӕр лӕппу дӕр афтӕ кодта, мӕ сахуыр кодтам, механизатор кодтон уый дӕр. Афтӕ кусӕм ядермӕ сервизы. Махова куыздзӕн, уымӕ никуы фӕфӕсмон кодта ахӕм профессия кӕй равзӕрстат? Нӕ, куыстӕй трактористтӕ куыздзӕн у, фӕлӕ йӕ гыццылӕй фӕстӕ бауарзтон нӕ трактормӕ бон нӕ. Суанг сӕумӕрайсомӕй фӕстӕмӕ паддзахадон унитарон куыстуат Ирагромпромсервисы хуымгӕнӕн техникӕ ис йӕ куысты уӕлхъус. Уыдон пайда кӕнынц хорз боныгъӕдтӕй, фӕлӕ сын нырма бирӕ хуымгӕнинаг ис. Гаглойты Александр куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ цыбыр рӕстӕгмӕ уалдзӕгмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ иууылдӕр фӕуыдзысты. Кусын засухатӕ мӕнӕн ауагътой. Сентябрӕй мӕнӕ июнь 100 гектарӕй фылдӕр бахуым кодтам. Мама уын дзы цас баззад? Исчи нӕма иу 100 фылдӕр хуымкӕнинаг. Аха, мӕ куыд хъуыды кӕнут? Мӕ къухы бафтдзӕн. Кӕд нӕ погодӕтӕ бауарзой, уӕд декабры фӕудтӕм хъуамӕ сӕрибарӕн фӕззыгон хуымтӕй. Стӕй уалдзыгон хуымтӕм ахизджыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, техникӕ халгӕ дӕр арӕх фӕкӕны, фӕлӕ йӕ дыууӕ фырты уӕлхъус алӕууынц ӕмӕ йӕ иумиаг тыхтӕй ацалцӕг кӕнынц. Хорз хъусдард сӕм ис хъӕууон хӕдзарады министрады ӕрдыгӕй дӕр. Нӕ министры сӕрабу бирӕ директоримӕ абоны бонӕй фӕзӕхстад, гыццыл исты фехалын байдала дыууӕ-ӕртӕ бонӕй фылдӕр нӕ техникон алӕ виппой ошанчмӕ запчастӕ лосын байдонч. Мӕ дыууӕ-ӕртӕ бонмӕ сывӕнды серьезный хӕлддӕр уӕддӕр дыууӕ-ӕртӕ бон божи трактор сӕттӕвӕн байдо. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, трактористы професси ӕнцон нӕу, хардзыл цӕуы бирӕ тыхтӕ ӕмӕ рӕстӕг. Фӕлӕ уӕддӕр Александр никуы фӕфӕсмон кодта, кӕддӕр къаннӕг лӕппуйы йӕ цард ацы профессиимӕ кӕй сбаста, ууыл. Проблема новембры погода куыд нуазын байдауӕд, ведь проблема нӕй. Фогысты районӕн. Фог не сты, фӕлӕ сӕ сындӕггай хӕссӕм. Сындӕггай. Куыд у куыст зын у йӕ? Ерен трактористы куыст кӕддӕриддӕр дзы вӕмбойда, фӕлӕ куыст ахуырад зын нӕу. Дӕ куыст хорзӕй зын нӕу. Нӕуи зын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Райсомӕй изӕрмӕ быдыры зӕхмӕ кӕс. Куыст цардӕффӕрӕз, фӕзӕгъынц ирон адӕм. Ӕмӕ ацы ныхӕстӕ комкоммӕ дӕр ахӕссӕн ис Гаглойты Александры куыстуарзаг бинонтӕм. Махӕн та сын нӕ зӕрдӕ зӕгъы ноджыдӕр бирӕ азты дӕргъы фӕрнӕй кусын. Четкоты Регина, Туаты Давид, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд Абон. Сӕ арӕхстджын архайдӕн вӕййы хурсфӕстиуджытӕ. Сфӕлдыстадон дуне уӕрӕх кӕй у, уый та нын радон хатт равдыста рӕзгӕ фӕлтӕр. Уыдон архайынц сӕрмагонд секцийы. Чысыл фӕрдгуытӕй аразынц алыгъуызон сувениртӕ ӕмӕ сӕ куыстытӕн конкурстӕ ӕмӕ равдыстыты дӕр ӕмбӕлон аргъ кӕй ӕрцӕуы, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Фыццаг бакастӕй дӕм фӕкастысты хуымӕтӕг бирӕхуызон ӕртӕхтӕ, фӕлӕ бисеры кружок архайджытӕн уыдон ӕвдисынц ӕнӕхъӕн дуне. Секци кусы 2006 азӕй фӕстӕмӕ. Арӕзт у дыууӕ къордӕй, алкӕцыйы дӕр ис 12 сывӕллоны. Сывӕллӕттӕ аразынц згъӕрӕттӕ, сувениртӕ ӕмӕ сумкӕтӕ. Сӕ бон сӕ у коллекци кӕнын, кӕнӕ та ауӕй кӕнын. Алы предмет дӕр домы уӕлдай хъусдард, уымӕн ӕмӕ иу рӕдыдӕн йӕ бон у ӕнӕхъӕн композици фехалын. Фӕлӕ уым бирӕ лыстӕгдзинӕдтӕй райгуыры ӕнахуыр уацмыстӕ. Секцийы ахуыргӕнӕг Харебаты Фатимӕйы хъуыдымӕ гӕсгӕ, фӕрдгуытӕй куыст хорзырдӕм ӕндавы сывӕллӕтты рӕзтыл. Во-первых, развивать кӕны мелкий моторика тынг. Цветовой гамма дӕр бирӕ стецӕн, сӕ хъуыдытӕ дӕр варенчушы куысты мидӕг ӕмӕ алыхуызон саразын байдайын чи хъазӕнтӕ, чи сумкатӕ, чи шы, чи шы. Ӕмӕ сӕ развивать кӕны размӕ сытсын дӕтты. Уӕлдайдӕр мелкий моторика тынг развивать кӕны. Харебаты Фатима ныфсджынӕй зӕгъы, алы сывӕллон дӕр кӕй у уникалон, ӕмӕ сын се сфӕлдыстадон гӕнӕнтӕ раргом кӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр индивидуалон ахастӕй. Алкӕцы сывӕллонмӕ дӕр индивидуалон ахастмӕ, конечно, терпение хъӕуы, уӕдӕ куыд нӕ уымӕй. Ерын сӕ куы хыл кӕной мӕ сӕм гӕппӕй куы лӕууӕд, конечно, дыккаг хатт ӕм сывӕллӕттӕ нал басӕуджысты. Ай скъола нӕу. Ам у ахӕм ахуыргӕнӕндон, кӕцы ран хъуамӕ сывӕллоны бацымыдис кӕна. Мадам хотя бы иу аз дӕр, дыууӕ аз дӕр сӕуайы ӕмӕ раствӕндагыл бафтуай сывӕллоны. Сӕйрагдӕр ахуыргӕнӕгӕн йӕ хӕс мӕнмӕ гӕсгӕ уый у. Секцийы хайадисджыты арӕхстджын къухты лыстӕг цӕппузыртӕй рауайы ӕцӕг аивадон уацмыстӕ. Давид Кологривы бисермӕ ӕрбацыд фыццаг хатт. Я сегодня пришел сюда первый раз, и мне очень понравилось. Я сегодня начал делать лошадку, но доделаю ее, наверное, в следующий раз. Мне ничего не показалось сложного благодаря Фатиме Вячеславовне. Она очень хорошо все объясняет. Я хочу в будущем делать шкатулку и подарить ее маме. Абайты Амага радзырдта, зӕгъгӕ, йӕ бинонтӕн ӕхсызгондзинад кӕй хӕссы ӕмӕ сын бӕрӕгбӕттӕн фӕрдгуытӕй конд уникалон лӕвӕрттӕ кӕй бакӕны, уый тыххӕй. Я хожу на кружок бисероплетения 2 недели и смогла много чему научиться. Я маме плела браслет, а сейчас я хочу сплести бабушке. Уым ис сӕрмагонд зӕрдӕйы равг, сабыр ӕмӕ уыциу рӕстӕг хъарм. Алы ӕртах дӕр у чысыл радзырды хуызӕн, кӕцы сывӕллӕттӕ сӕхи къухтӕй ӕрӕмбырд кӕнынц. Уыцы радзырдтӕ ӕвдисынц сӕ фантази, сӕ удӕнцой ӕмӕ сӕ алыварс рӕсугъддзинад саразыны фӕндон. Алина Эльфимова, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕсӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад, бонӕй 14 ӕхсӕвы 4 градусы. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад, бонӕй 13 ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад, бонӕй 12 ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад, бонӕй 15 ӕхсӕвы 7 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.